Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, Kaloy. Ay da, Kaloy asawa kaya agyaman nagtanagawid ka. Kailiw ka una yun, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrikan, Kaloy asawa ka. Pakawanan na kuma. Promise, agmalbaliw ako. Siya akong nagbabae. Wan, ay na, nabayagan napakawan ka, Kaloy. Ang, apay, nagsina kayon iti babae. Uy, talango yung matkanyak. Kanayon nakakabilan. Under naklaunay. Anya? Ay, tiyawanan pa in a babae. Apay ngamin nga intulok mo nga under na kangay. Pinapispisam ko ma. Tiyak kaya ti mailawan, bakit? Isa sininaaklangan. Napanunod ko tagsublilangan kan ka. Ay ta, agyaman akunay Kaloy. Nabayagan ngay oray ko ti pa nagsublaim. Kaagyaman nagtaadakan. Mga barwanan ka, Maria. I love you. I love you too, Kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo nga taagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, bird anak. Ay ayatak ni tatang yo Kaloy. Ay ayatin nakmay. Agin inayat kami adwa. Kasano nag-chicks manan? Sanay. Nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kailang aro doon, sinublyan nyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinang sublikan niya anak ko. Imbes nauli mo kang tibiyag yun, tawanan ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudain ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbalin na maikadua nga ama. Iswa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kan kwa na. Takas tiyamat kami tiyararamidin na. Kanayon na kayo pasakitan. Kaslaawan patig yu kan kwa na. Atap yu laeng dayta. Basta, pat genak ni Kaloy, piryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinubyan kit di manan ni nanang iti dayja alakay kaluyan. Di mat ngamin dum nga giti pamagbaga ni nanang. Nakias asawa pa'y lang amin. Bakbaketan lang arudon. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, noong nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam ti jak kayat. Kanayon mat apasakitan da at tatakaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta babairaw. Ay, no apay mga min nga dakakasta klase ti tattao Lalakay da lang arudon, agbabae da pa'y laang. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mo't? Bareng pumayso ati imbaga ni nanang, nga agbalbaliwan ni Tata Kaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat mo tibulalaw. Katuwa na. Anda ay abakay. Ay, nagumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At ti kwartam. Ay, yamanak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ron dito'y balayway. Tayo nakgumatang itilutwag abulalaw. Sige, di ka agbaybayaguhan. Wan. Anya pa'y ti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinelas ko. Dahil siguro nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nangina day jay, ngam quality mate. Natibkar, iso mabayag madadaal. Maria, nakaluto ka. Wen, gawan ka kadain lakay. Saan pa? Madamdaman taon, tamapan ka man pa'y ija-store baka inkaglaw. Nay, kalulod mo la idikalman Sa balay alamber to'y ludam.
Saan natin number ka o? Akin number ngay. Kwa, number tayo kaanak akijay Mindanao. Ha? Adaya ka anak kami, Jay. Akatadamay. Di mo mo na jay. Ato ti number. Lunam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan, laka. Uray ubeng ti asawam, anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa lang natakaloy. Ay, apay, asino tim mo na kanataya? Si kamay tim mo na amangkan kantyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kahit, agpay sumay, saraya. Agpay sumay, anaalas ni bakit mau. Kastagaya ma. Ala, siya kaunti mangituloy iti day taalayat mo. Tisumsum ko. Ditakas! Hoy, ang subli ka dito, lakay kaloy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, tatakaloy. Delikado kayo. Ha? Apay bitaw? Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuanan ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, tata. Awan ko mati mapikpikon. At isumat ti imo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang ti bagay. Self-defense ti naramid ka o. Agad, ibagayon to day ta. Into nagsasango kayo iti barangayol, tata. Ay na, Maria bakay, pang-aasim ka ni Sikal ti makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panang danog ko kinkwana. Anya? Nay apay. Anya man ang tinaramid mo kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Baso namat kami. Naglaing agkantyaw. Sa hindi kinantyawak mo't napikaon. Linayatan na, iso nga inuna ako na. Dinanog-danog ka sa aktim maray. Anya? Minkan kasarita ni Anday, ta amangan mo idarom na. Ay, sige. Siya kunti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Anday barok pangasim ka di mon idardarom jay asawak. Ha? No, anya man tinaramid ni kaluyken ka. Ay siya kunti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit siguraw ti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kurdon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na ti bibig ko. Ay, nabtak. Gapuit ti panang danog na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami kaninanang mau. Tain anak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan. Imutang ni nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kiidiya sana nabayadan nakaw. Ha? Kani dinaulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo day tanakaw. Wala. Malagip ko na na. Ken, inikak pa'y gayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato nakaw.
Ha? May bagpaga pumlaka din kadagitaan na araramidak iti inam, baraw. Di mo idaram day asawa, kuwain. Kan tinawon pa'y gaya, marigalwak di kabsat mo nga anak kau iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam, baraw ka. Pagawanam ko man jay asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man, baraw ka. Ala, tumakter kayo ni Tanana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagkalas sakitaan. Sige, makawanay kong tasawa yun. Basta di nan ulitin tikas diyang inaramid na. Wan, baraw. Di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay, baraw. Kamusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan tirumpang nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di na nituloy ti panangidarum na ken ka. Agpaiso bakit? Wine, nagsangit-sangit ak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanya. Kat nagkurimo iti naramid ka. Naasyan siguro kanya ka. Ay, naglaing ka talaga, Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mon ulitan, di kas dyan nga inaramid mo Wine. Wait. Promise. Saan na pulos? Bakit? Babalin na buludan ti motor mo, Bert, baraw. Ha? Ang mga numay dungpar kayo. Ang mga numadadal ti motor ko, tatang. Papanan nyo aya? Ay, unay mo, tikas ka pa nagsasaumon, Bart. Ha? Apay, awan pa nagtalikmaw kan ni tatang maw. Saan nagapaw, tasyuman na kayo lang kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang nyo kay. Ibagam nuyi mo maw, taing kamla gumatangain iti bisiklita ni tatang yaw. Ni, apay ngay akas tati bagbagayo na. Ala, ipabulod ko. Agyaman na, Bert, baraw. Inakla gumatang iti asin, iti ili, baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga adagos tatang. Wine! Agsubli mo la adagos ni tatang yaw. Tada mo word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayon bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga runay. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak? Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakaloy, di kayo na yagpartikatan Nakamotor kayo. Ay, expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya, kapoy? Di ore, agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yung kadidalan iti nangaw, tata. Tapara mo't lang iti pagsayatan yung tibagbagak. Uy, hindi ka kadimanda na agan bitaw. I know what I am doing. At nay, ada ka magaya mo lakay. Agam, apaya jak nang ngagtimutor asimang pay. Ka, naka-helmet ka mag. Batik ti motor ta nakainumak bakit? Narigat ang mga numa disgrasya ak. Ha? Ay ka, naimbag man, tanapanunot mo da ita. Ay, ala, sumrikan laka ay. Ang yaman ak. Itimplanak man iti kapik bakit na malaminak matay. Wan. Sige, mabiit laang lakay, wine. Ayan ni tatang nanang. Anyamot ten. Naidong par kanumot di motor ko. Ha? Kasano aday dong par saan mo't ang nagmotor ang nagawid idikalman? Imbati na kanumot ijay Bert dyan ta nakainom nga main.
Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar dagi Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga apaam ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga rod, Mirna. Dakkel ti magastos. Kat pabayadam kan ni tatang tabasol na mat. Ape ngamin nga imbati na. Una, agudwada iti nangidong par. Adali Bert, bakit ilambag na kaya ti maungtan. Malala, dito'y kalaang silidta ka lang. Siyak ti sumangok ni Bert. Ibagam nga awanak, Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumba nga pagdanagam ta, siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay, ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa, awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idungpar ija motor mo. Wana, ngam iso nga rod tinang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray siyakla ko man tinapan ng yawid iti motor ko. Basta awan basol ti amayo dita. Jay ng idungpar ti ing kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamat. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagpalinan nyo mga ngaminan a big issue dayta. Panggapwan nyo manain amanggura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagaklaan ti rumbang nga aramidan nyo. No amuya basol ni tatang di yo kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao ada pagkapsutan na. Awan perpekto a tao, Merna. At daya mo, nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga ngamin ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin dagidya nga ibagbagak. Ala, agawid kakit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawain. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparek na ito, ala maturog kan. Sumaruno aktaon. Ay, di mo nga rod makaturog no awan ka akabay ko. Umay ka umabayin at arakupin ka lakay. Arak mo pampalatapungan. Ala maturog kan. Madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Wine, apay aya. Agkuyog tantaw na mapan mangirwar iti pensyon mo. Ta adagatanga. Sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intun bigat. Iso nga umaykan, tamaturugtan. Napanad nga tan ni Kaluyaya. Itay pa'y ngagriring to'y cellphone. Sumbatak man. Tama nga nun na patag nga awag na ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na kadi? Ayan ni Lolo? Agdigdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak dak na nanang kantatang ko Sige, bye! Nagloko day jayan. Nagpiluso po mo nga ubing day jayan. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga maamaw ta ada iji Mindanao na jay? Anya? Nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Amumatan na kitang tutubo ita. Sa bale, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalata mo dagitay matinaw. Nan, itan mo kit na ti kagudwa ti pensyon mo. Tay nakgatangan ng tay kunak agatangag.
Umuna kanton nga agawin, ta amang ano mabayagan Mano amin daytoy, love? Bilagam umdas ka din na ita balunam nga agawin ini lugar yo, Jenny, my love. When, my love, Kaloy. Thank you, ha. I love you. Gusto kayang tinaydanon kanya, Jenny? Katsi kamot alakay, arsab ka! Idarom ka alakay! Nanang, pang-aasiyo. Tiwi darom ni Kaloy. Please. Agulay mo ka! Menor de edad ka pa ilang. Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig nan lolo mon. Ha! Agsagana ka si kalakay. Idarom ka! Si Maria bakit? Si kalagan ti ayan tinamnama. Si ti makisarita kadang iti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbud ka kaniya, Kaloy. Kunam nga apukom dayjay. Babae mo gayam. Maudin dayjay Maria. Talagang agsingsing petakaon. Please. Rimit labnak. Tulungan nak nga ron, tapno sana ka mabalawd. Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit kaw. Ibagam nga adda kanser kaw. Nga addan taning tibiyag kaw. Tapno masyanda kanyak. Kun ibagam apati si kakat adda sakit na. Ibagam nga damot ten taning tibiyag mau. Da! Maria. Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko Ala! Yimpakim amin na nagargarat. Mauta pumanaw kan, Kaloy. Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Laklakayan lang arudan ngam nagbabae pa lang amin. Kat menor de edad pa. Uwin nga rod Ay. Naliday kayo, mat. Apay, maasyan kayo kan ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikas kenkwana? Ang naghalas ti aramid na? Saan nga iso ti pakaasya? No di ka ti bagek anak ko. Nanang? Naunday a panawan ang nagibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan anak ko. Nasayat mo, tanatauhan kayo nanang. Pakaragsakan mi dahi tangagkabsat. Wen, nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo abaybayan? Ipaay mi amin ang kasapulan nyo. Wala na. Adda kami akadwayo. Iso saan na narumbang agsapol kayo pala itikadkadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Uway nanakaw. Kapasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siyak nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Nakababain pa ikindi, nanak ko. Bayan tayong tinapalabas. Lipatin tayo nanang. Nay, anyaman tan nakasako nga inyag mon, Mari Luseng. Naglalaok, Mare. Lata, landok, kan plastik. Gatangam man kit di, taisupay abalunan ni Christian ijay pagadalan. Ay, talaga desidido ka amang paadali ti ampon mo Wen takas makita kat desidido met nga agadal. Sa bagay madlaw mo ta nagagut ken nalaing pa ijay pagadalan da. Naku namon, Mare. No kasta ti ubeng ay talaga maayatan ka amang paadal ken kuana Wen oray narigat ti biyag. Maikarigatan taadamot nga rod arapa apjay ubing. Naimbag man ta saan nga umapal ni Jonah nga anak mo. Apay ko mga umapal, kat pinagadal ko mat iti. Ngam isumot tinagdesisyon nga agsardang agiskwela, tamaki asawan. Dinak mapapasol,
Ta isumot tinagdesisyon para itibiyag na. Wan matkit di Malahmod to nga rudan ta iskrap alakom tagatanga kon. Sa di naman ang tinapananda dya, Christian, nanang? Adda klase na ita. Apay aya anak ko. Apay nga minapagadalan nyo pa ilang di dya tao. Kaya't nangarod mo't ag-eskwela. Agbambanog kayo lang. Saan tayo matakapkapin ano day dya, Christian? Si kakit di mo't anak ko. Di bali ata saan mo't asadot ni Christian. Amo na ti tumulong kanya. Diyak amo kada kayo, nanang. Imbes nga ag-relax kayo. Saan? Anusan nyo katagtrab-trabahon. Para lang iti panagadal day dya nga ampon. Anyat gagaram aya anak ko. Bumulod ako may ti martilyo. Adda iti sigod a pangiduldulinak. Ingkaalaan ijayon. Nayapayan, agan ano ka bakit? Napan kalabim mulod iti martilyo ni nanang nakamisod kamot na nagawin. Kasano mga men, makapasuron day dya, Christian? Apayaya, Agasam, pagadalan ka no kay din ni nanang. Syakto pa mismo nga anak na kat sana nakaadal. Day to ka ngampunan. naggapuan nga minda jing ampun na ya. Ay na, ampun tay kumari na apim musay Gaputan na tayo, inala na mutan day dya, Christian. Sinublat na ngay nampun. Awan lang arod makukwartadan, nang alapay na iti pakanan na. Huwag nga rod Parparigatan na bagbagi na. Dumagas ka pa'y man, Mari Luseng. Apay ka di Mari Paula ha? Adday pagam. Nawaya kayo inton sa badaw. Aywan Mare, agbirbirok kami nga rod iti pakipurdiyaan may. Adam mo. Ay, apagi sumaray. Jay anak ko. Ipadalos na kano tarubayan da. Tadi da masangon iti asawa na. Agpada da abisi iti trabaho da. Sige Mare, umay ka minto. Kadwak di ampun ko. Sa paan minto ti umay. Malangaraw ta ibagak ija anak ko niya. Wan Mare, isupay a pangalaan mi iti balunan ni Christian. Ijay pagadalan da Mare. Nakitak mo't na nanang ken Christian, ijarubayan da Hazel itay bakit. Ni, anya tararamidan day jay ngay. Agdaldalos namat ka ni Christian. Mayat pa iti kakatawan da. Ay, makitang tangdan daman na tapno dalama itad na kin ni Christian. Ngarod imbes asi ka nga anak ni nanang ti agnomari ti pagrigrigatan na. Saan? Tada dya Christian mo't ti itrab-trabakon na. Nagswerte na talaga day jay nga ampon. Pangasim man, Christian. Di mo gundaw ayan ti kinaimbag ni nanang kukan ka. Ha? Saan mo't manang Jonah? Anyasan? Kano mabamban no ganti na ka makitang tangdan. Tapno dala maitad na kwartakan ka. Kita mo ba sita? Di mo maparigatan jay nak. Bumawi akto ka ni nanang lusing manang. Na makaturpusak to. Siyak mo timang tulong ken ko na. Ayawan latamok ditan. Sigurado na makuturpus ka, malipata mo ni nanang. Sa anak akasta manang. Dakkel ti utang ko na yung baganagam ka ni nanalusing. No talaga kayat mo ti makatulong ka ni nanang, apay-pay lang agadal ka ngay. Iso pa paggastusan ni nanang day tapagadal mo. Sigurado ka sana masayang ti sakripisyo ni nanalusing para kanyak manang. Agadala ka na yung bang. Nanang, pagsardangan yun nga agadal na dya, Christian. Siyak tupay nga anak yo, sana nakapagkuleyo. Dadya tulaki din nga ampun lang. Di kag sao iti kasta. Ngamin adumot ti sakripisyo para kan kaidi. Ngaman niya ti inaramid mo. Nakiasawa ka adagos. Ay, panawan da kayon tumo lang dadya, Christian, no makaadalun. Ay kat adamot kan kuanad ay tana. Basta siya. Kaya't kulaang atulungan ni Christian, takaasimot. Awan sa bali amang tulong kan kuana. Kan sayang ti kinalaing na. Kan talaga nga interesado nga agiskwela. Iso apang nga asim. Baybay anak iti kayat kong aramidan, tanapig sa akpay mat. Kabailak pa'y tagtrabaho. Ay na, kamaudyanan na. Nakaturpos ka matlaangan, Christian.
Nakaragrag sakak para kan ka anak ko. Agyaman ako na iti adwa sakripisyo yu kanyak, nanang. Dakkel ti utang ko na imbaganagam ka na kayo. Nakaturpos ako niti kolehyo. Wan nga rod, kasta kumamot ti arapaap ko para iti anak ko. Nga mas pinili na mo't tinakiasawa. Itata nakapagturpos akon, mabalin nyo mo ti agrelax, nanang. Wan makaangasak mo tawanan paggastusak. Apa man amalpas ti board exam ko, agbiro ka kadagos iti pagtrabahwak tapno matulungan kayo. Nakaturpos man gaya man na niya Christian bakit? Ay, wag nga rod Awanan, sigurado apanawan na ni Nanang. Sayang, tinagrigrigatan na pinang paadal na kan ni Christian no panawan dan. Makamumatan na. Dinto mga mindom nga giti sa uidi. Natangkan ti ulo na. Namnaman na siguro at tulungan jampon na Anya kumamat ti itulong day nga ampon ka ni Nanang ngay. Kananyat bibiyang na. Kat saan na matakab kabagyan. Ayawan latamukon. Adu ti ampon aman naging bubukod. Nang pautangan daman iti kwarta. Kasapulan mi unay. Gipit kami. Agtrabaho kay mat ngamin iti asawam Awan pa'y mat anak yu asuportaran nyo. Agtrabaho kayo mo ngamin no kay kayat yu. Saan no saan? Diyo lay diritso no diyo kaya tagpautang. Awanen kwartak. Agtrabaho kayo ngamin tapno adda pangalaan nyo iti kwarta yu. No siyak nga anak yu tagkid daw iti kwarta nagadwa sa uyaw. Ngam no jampon nyo, ikan nyo adagaws. Madimot ti kasta nga rami diwa. Adda paborito yo. Oray ko manupod no nga anak yo. Ngam samot. Ay na anak ko, di kagsaw iti kasta. Tawan mo't idaddadumak kada kayo. Kanpod numot nga awan kwarta. Sige, mapana nga rodan. Makapaawan ganas ti kastoy. Limabas mo't ni Christian ni tay maray. Papanan na, nakapustura mo't. Adda interview na ita maray. Ay, no kasta, nag-applyan iti trabaho na. Wen maray. Saan ka nagbiddo tanang paadal kan kuana? Ita, nakalpasan. Kat sigurado nga iti mabiit, makastra ka iti trabaho na. Wen nga rod maray. Nga isumot ti pag-imunan ni Jonah nga anak ko. Anya kumamat ti pagimunan na ngay. Wen ata pinagadal ko kano ti ampun ko. Kat iso mismo nga anak ko kat saan anak kaadal. Kat basol na anak asawa mo tadagos. Wen nga rod, dayta ti di na mapanunot mare. No agsasao, kasla basol ko pa'y asaan anak kaadal. Ay, naimbagpay ka jampon mo, tamadlaw ananakam. Ay wen, pudno dayta anak ko na mare. No kas jay siguro met ni Jonah. Siya kun ti karagsakan nga ina dito'y rabaw ti daga. Agam saan mo't, taagdumadamot iti ugat. Naawat ako niti trabaho, nanang. Addan pagtrabahwak. Ay na, nagsaya atin anak ko. Kablaawan ka. Kat pagyamanan ta ni Apo Diyos, taimpangag na ti kararagta. Una nang. Kat nagsweldo gumatang tayo adagos iti materyales para balay. Taparenovate tayo ti balay tayo. Ay nasaanen. Agurnong kakit di iti para kan ka anak ko. Tapno no mga asawa ka, adaramatem. Makaurnong agtulat ta, nanang. Masapo lang matarimanto'y balay tapno saan nga agtedted no agtudo. Ay kat makamuka nga roda anak ko. Saan kayo ang nagdwadwaan ng tulong kanya kiti kasapulak ti tulong? Iso nga ita, bay andak iti kayat kong aramiden para iti pagsayaatan nyo, nanang. Ni, nagadumot ti materyales dito balay yun, nanang? Ginatang ni Christian dagita anak ko. Ni, dakkel mga ruti sweldo na. Napintas ti trabaho na. Naipakat na ti inadal na. Ay, no inggaad mo kumamot ti nagadal iti. Nalabit, nasaya at kumamot ti biyag mo ita. Ngamala sa nabalin. At damot laken ka amang papintas iti biyag mo.
Agsalukag kayo nga agasawa. Di kay agsadot-sadot, tapno addalat ta pangalaan nyo iti igatang nyo, iti kanin nyo. Imparinubait mo't gayam dananang ti balaydan. Wena, pimintas je balaydan. Impatarimaan ni Christian. Talagang asensadon na diyang ampun Kuwana, ado ti kwartana ngam gapo kininanang. Inga kat dumawad iti kwartana Ramanan tamay ti sildo na. Ninanang matinang padal ken kwa na. Apay, nawan ni nanang nakaadal nga raw nalaman. Un nga roda? Ay, iparanod na mo't nagbamban no gantinak. Ni, si kamat gayam manang Jonah. Sumra ka Ang awan ni nanang, adda na panan na. Sana ni nanang tigagarak, si katikayat ko ang makasarita, Christian. Ha? Apay ka di manang? Kayat ko lang ay palagip ani nanang ko tinang paadal kan ka. Jak to malipatan day ta manang. No kasta nga ron, ikanak mo tayo ti kwartam. Abu nga ti ado arigrigat ni nanang ko kan ka. Ha? Rumbang lamang ibingay kay ti kwarta tane. Mano atawan ngay nagawan nak. Inagaw mo ti atensyon ti inak kanyak. Imbes a siyak ti kan na iti kwarta saan. Imbes a siyak ti pagadalan na. Si kamot timpang pangruna na. Mano ti kasapula manang? Uray 10,000 pay lang. Awan mo't igam ko akasta agatad manang. Ken adda ngamin nagastusan mi kaninanang. Mano nga raw ti maytad mo. Diyak kayat ti gasutlaan. Ribo ti kayat ko. Numabalin saan ngagpababa iti 5,000. Ulita ka, ninanang ko tinang paadalkan ka. Iso arumbang lang agsubad ka kanyak nga anak na. Di kalagbain ijay adim. Nagdakkel gayam ti dinawat mo a kwarta. Kat karbangan na timang tad iti kwarta, tada kayo kang arti ng paadalkan ko nanang. Anyan. Kalpasan at tinagtagibas sityo jay tao. Dawatan nyo magayam iti kwarta. Nagadungag kakamadi nga imbagbagayo iti kankwana. Agtrabaho kayo ng aminan ako. Sumapol kayo iti pagkwartaan nyo. Saan akasta nga agdawdawat kayo latan iti kwarta asaan nyo mat anagbanukan. Nagaduma nga ipagbagayon. Diyak ngamin kayat apanunutan ni Christian nga ipagpabayad tayo ti tulong ko kankwana. Katrumbang lang agbayad at adda ka nga rod utang na imbaga nakam. Di bayadan na. Noan yaman tinaragpat ni Christian ita. Dayta kat gapumot la iti sakripisyo na. Ado tirigat na iti agad-adal pay laeng. Taigid-giddan na ti sumursurot kanyak amakitangdan bayat ti panagadal na. Di kay magbalin abayas nanang. Ipadlaw yu launa yan anapatpatagdag diyang ampun ngam siyak nga anak yu. Apay ay kasta kayo. Di naklang amin maawatan, anak ko. Sige, mapanakon. Awan mo lat na saya taturungan dahi ta saritaan. Awan bagastan lakay. Awan bagastan kahit siyak man tireng-rengimaon. Kasino kumangay? Kasi kamat ti lalaki. Si katag biskitar. Masadutak. Amumait na nasakit ti sakak. Masadutak arumbar di ti balay. Sika na, inka dumawat ka ni nanang, tamang nagswildon jampun na. Mabain ako nga karadawat kadakwada. Sapay no dumawat ak iti kwarta, nagado nga ibagbaga ni nanang. Agit talaga kasta palabsimlatan iti bangir alapayag mautan yaman nga ibagana. Makauma mo ti kastoy. Apay si kalangay ati mamuma, nakarkaro kanyak Mamuma akon iti kinarigat ti biyag. Kunak idinog nam ayak iti denam, gamsan mo't kayam. Nagluko kan? Siyak kumatirumbang amang ibagay ti kastakot. Kadagpay sumad. Kunak idinubak ng kayaw. Kunak no ado ti sanikwayaw, ngam awan mo't kayam. Isano ko nam ama umakan, nakarkaro pa'y kanyak. Jaklay padlaw kan ka. Aniya! Nanang! Nay, apayan anak ko. Anyat sang-sangitam. Mala, sumrag ka anak ko. Ni Marso nga asawa ka? Pinanawan na kon.
Si Moroten iti sa bali a babae. Anya, Adda namam na iti biabak na nga babae kat nagtaraydan. anya. Ay, darum ko ida. Adda ebidensyak. Adda nabasak iti convo da iti babae na. Inye screenshot ko amin. Ay na anak ko, kasano nga rod ang makadarum ka. Katawa mat karbangam. Nalipatam ka din asan kayo ang nagkasar. Ha? Kanayon ko idi nga ibagati pa nagkasaryo. Ngam kunayo nga awan kwarta a pagkasaryo. Nanang, Iso abay-bay amon no simurutan iti sabali a babae. Sadot matlaang dayjay nga asawam. Nakasapol siguro iti mangbiag ken kuana. Iso nga insukat na kan. kasano akpaitan ngay. Agmay-may sa ako, nanang. Ay na anak ko, ubing kapay. Makasapol kan tupay iti adayo anasay-saya at ngam dayjay alalaki. Manganan manang, nakaluto kamin kaninanang. Ay, pasensya ka na. Diyak pa'y lang makatulong, taglaladutak mag. Diyak pa'y lang amin nakamove on iti inaramid ta asawa kanya. Ala, di ka kumagpulkok manang. Lipatan mo na dya lalaki. Tulungam ket di tibagim, tapno saan ka may stress. Agsakit ka ano kasta. Ay, nagrigat mo't nga ron ti makailiw-liwag. Kasla diyak kabalan. Panagrik na katawanan ti mangipatpatag kanyak. Adda kami kaninanang amang ipatpatagkan ka manang. Agyaman na, Christian. Uray sa anak ka nasaya at kan kay ti kalabas. Nagsingpot kalata kanyak. Ala, lipatan mo na tama nang. Umay kakit din tamangan tayon. Sige lang, sa anak pa mabisin. Awan ganas ko amangan. Kaya't ko kumataga brunanang mawamot kwartak. Kat no disidido ka, mabalin mo agpatulong kin ni Christian anak ko. Mabainak mo't ngagpatulong kan kuana. Pagbainam ko ma, kat kaslakabsat bunday chay. Wan nga rod manang. Awan ti ron mga pagbainam. No kasapulam ti tulong, si dada anak at tumulong. Oh, anyat kayat mo. Agabrod, wano agiskwela. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo manang. Tulungan ka. Saanan? Bakit ako nasumrak iti pagadalan? Agabrodak latan. Diyak kaya't tagnanayo na kastoy. Kaya't ko kumamot ti makaurnong. Alang nga rod, taykan kay ti busbusem nga agabrod. Ay na, agyaman ak nga rod, aading ko. Hello manang, kumusta kan dita abroad? Kastoy medyo narigat ngam anong saka. Tani, adakak dito yun. Una, talaga kasta manang. Basta lakit di saan ka mabisinan dita. Saan matkit di ading ko? Ay na, nagrigat gayam ti trabaho dito abroad. Akat kumusta ni nanang ngay? Maditirik na ngam impa-check up kon manang. Anyat ko na't doktor ngay. Pagtrangkaso, isong inikan lay ti agas na. Mala, si kapay lang arot ti makamo ni nanang Tani, adak mo dito adayo. Un manang, awan ron ba nga pagdanagam ka ni nanang, tadyak baybayan. Agyaman nak. Christian, ulitak tagyaman ka nagkidaw iti pamakawan kan ka. Sorry iti nararamid ko iti kalabas, Wan. Namiris kong dagiti bindot ko. Agyaman na iti panangipatag mo iti inataading ko. Nga uray saan mapudno nga ina. Agyaman akmat ata maawat na kon akabsat manang. Tauray saan tayong agkabkabagyan, ipatpatag kay lattakan nanang. Da kayong tipudno a pamilyak. Kasta kami matkan kaading ko. Agyaman akmanan agan-anad kayo kaninanang dita. Un manang, agan anad kamat dita. Ni Apo Diyos timang tarabay kan ka dita.